Фиксиктар бәләкәстәр күренмәй күҙгә, Ут бөрсәһе кеүектәр ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Робот. Тыуған көнөмә ниндәй бүләк кәрәклеге тураһында мин һеҙгә әйтәйемме әллә? Әйттең. Әлегә мең тапҡыр ғына әйттең. Роботозавр кәрәк. Хәрәкәт итә торған. Күреү һәләте булған. Миңә бик-бик кәрәк шундай робот. Етте. Иртәгә, иртәгә. Тыныс йоҡо, Дим. Вәт был шәп бүләк! Ә беҙ Димгә бер нәмә лә әҙерләмәнек. Эх, дуҫтар имеш. Йә, был уйынсыҡ нисек эшләй икән? Аһа. Хәҙер ошо төймәгә баҫабыҙ. М Так, атлай. Ә нисек ул робот күргәнде күрә ала? Яп-ябай. Роботтың күҙе ул видеокамера. Робот күргәнен экранға ебәрә. Хәс телевизорҙағы кеүек. Хәтерәй! Робот ни генә эшләмәй. Робот аҡыллы машина. Кеше урынына бик ҡатмарлы, ҡурҡыныс эште башҡара ала. Тимер ҡулдары менән ауыр йөктө күсерә. Автомобиль я башҡа техниканың детальдәрен йыя. Ул космосҡа оса, диңгеҙ төбөнә төшә, ғалимдарға ярҙам итә. Тағы кеше хәбәрен аңлаған, улар менән һөйләшкән, шаяра белгән роботтар була. Йә инде борол. А, менә шулай. Аһа. Ай, Нимә булды ул? мин мин бына Ул уны ватты! Һин уның менән уйнаныңмы? һиҙерме икән? А, Һинең таңға саҡлы ваҡытың бар. Ә мин йоҡларға ятам. мин уны йүнәтәм. Һүҙ бирәм, йүнәтәм. Симкә, әйҙә! Юҡ, беҙ булдыра алмайбыҙ. Ура! Минең бүләгем! Йәшендек. Роботозаврым минең! Шәп! Ах. Тыуған көнөң менән, Дим улым. Ҡара әле, Дим улым, мин ни бит әле роботымды яңылыш ваттым. Э, Нисек? Ул бит эшләй! Бына ҡара! Афарин, атаһы. Тәки йүнәткәнһең бит. Мин ни йоҡлап киткәндә ул вата тинесе. Үҙенән үҙе йүнәтелгән тимәксеһеңме? Китсәле. Әсәй, атай, ҙур рәхмәт һеҙгә. Ә беҙгә рәхмәт ҡайҙа? Ә, роботты һеҙ йүнәттегеҙме ни? Тыуған көнөң менән! Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә